Wi tid i d-ittwalin TQ5, attan 8:30 tasaɛet n Paris, d 7:30 tasaɛet n tmurt n Yiqbayliyen, 2:30 tasaɛet n Montréal, daki di Québec, di Canada. Atan tura kan i d-iffeɣ Ferḥat Mhenni si la garde à vue-nni i yellan di Paris si ṣṣbeḥ. Atan amsawaḍ-nneɣ n TQ5, Mulud Ubiẓar, srid i wen-d-iwwi tugniwin-agi mi d-iffeɣ kan Ferḥat. Imiren kan, TQ5 teṭṭef-it-id, exclusivité TQ5, atan ɣur-wen. Lmulud, ma ulac aɣilif, ḥku-yaɣ-d acu akka i yeḍran akka akked Ferḥat, atan tura kan i d-iffeɣ, fkan-aɣ-d yakk acu i yellan d isallen. Aql-aɣ nuɣal-d ar ɣer-wen, nuɣal-d ar ɣer-wen tikkelt nniḍen. Aql-aɣ dagini zdat uxxam n teɣdemt, le palais de justice de Porte de Clichy. Fakka ttwalim deffir-i, ufiɣ-d dagi kan akka. Ahan serrḥen-as-id i Mass uselway, serrḥen-as-id, atan dagini zdat-i, wagi ttwalim deffir-i. Mass Ferḥat, aselway n unabaḍ aɛḍil n tmurt n Leqbayel yakk d le MAK. Aql-aɣ nefreḥ aṭas imi i s-d-serrḥen, fakken i d-yenna kra n wawalen, yenna-yak ur sɛiɣ d acu yeɛni yellan, ulac yeɛni akkagi kra, la condamnation ma yehwa-yawen, ulac acemma. Maca d lmeɛna n wayagi kan i yesɛan azal. Amek yeɛni i ḥebsen argaz am wagi? Am akka wen-d-nniɣ seg llina, ma yella wassaɣ, yeɛni la relation gar unejmaɛ yellan ass-agini deg winat isem-is tura, deg useqqamu aɛlayan n teɣlist n Lezzayer, yeɛni le Haut Conseil de Sécurité algérien, yennejmaɛ yexdem-d yiwen wulɣu wis sin, ɣef winna iɛeddan akkenni, belli yeḥseb anabaḍ neɣ le MAK belli c'est une organisation terroriste, d tuddsa tarebrabt. Annect-agi, ma yella wassaɣ gar yeɛni imḍebbren n Fransa. Ihi, am akka wen-d-nniɣ, ur neẓri ara acimi, imi ad d-nesmekti daɣen belli llan kra akkagi n wassaɣen ittustenyan, les accords, imtawayen ittustenyan, nutni akked Fransa, Lezzayer akked Fransa, ɣef wayen icudden, yeɛni wid akka ittuḥebsen, wid akka ittuɛaqben di tmurt, ma yella rewlen ar berra, ad ten-id-awin s ufus n ddula n Fransa. Annect-agi, llan leɛqud yettwastenyan ɣef annect-agi-nni. Ur neẓri ara ma d agla yella wassaɣ ɣef annect-agi neɣ xaṭi. D annect-agi d tuttra, tuttra i d-nger, i d-ger TQ5, bac ad nẓer acimi ḥebsen Ferḥat, i tettwalim akka deffir-neɣ. Ad wen-iniɣ, atan ihi yeffeɣ-d, ad wen-d-nernu akken belli atan yeffeɣ-d bxir wa ɛla xir akken qqaren akkenni, yeffeɣ-d s laman, ulac d acu yeɛni yellan akka, ɛla ḥsab n wayen i d-yenna netta, d awal ameẓyan i d-yellan gar-aneɣ. Nefreḥ aṭas imi i yella yeffeɣ-d s talwit, ulac ugur, maca tesɛa lmeɛna-s aṭas, aṭas. D akken daɣen i ad d-smektiɣ belli Fransa, ilaq ad d-nini belli, ad d-nesmekti asmi ḥebsen Bessaɛud Muḥend Aɛrab, yeɛni s ṛṛay n uselway n Lezzayer, Cadli Ben Jdid, ḥebsen Bessaɛud Muḥend Aɛrab almi i t-yessaweḍ lḥal i wakken ad iffeɣ si Fransa bac akken ad iruḥ ɣer Legliz, d tameṭṭut-is i t-iselken i wakken ad iruḥ ɣer Legliz ad ikemmel tudert-is dinna. Annect-agi, Fransa si zik tella-d deg wayagi-nni, ur neẓri ara acimi txeddem akkagi. Ma yella neẓra belli ass-a, yenna-t isem-is, yeɛni lxir i tettawi di Lezzayer, ama di lpiṭrul, leɛqud istenya lpiṭrul, akka tura, nezmer ad d-nini Total, Gaz de France, nnig n 67% i ttawin di lpiṭrul n Adrar, neɣ di Illizi, d waṭas n temnaḍin n tneẓruft n tmurt n Lezzayer. Annect-agi-nni yettbeggin-d belli amek Fransa tettili dima s idis n leḥkem n Lezzayer, n udabu azzayri, ur neẓri ara acimi. Atan ihi wayen i nezmer ad d-nini akka tura. Han wwḍen-d iɛeggalen-nsen, les services de sécurité de Ferḥat, atni dagini. Ihi kulci iɛedda s talwit, s lxir, ur sɛa d acu ad yesɛa Rebbi a Ferḥat.